Hai guys, jadi hari ini aku mau ada in my life. Sorry ya. Ini jadi aku baru mandi nih. Aku pakai bedak dulu nih. Ada bedak Bambi. Ada minyak rambutnya juga nih. Pesan baby ya. Di situ ada sisirnya juga. Tuh bandel lucu banget. Oke, ini HP-nya. Ini sini dulu ya. Oke, aku mau bedakan dulu yang pertama. Ini ada kaca besar banget ya. Maaf ya guys kalau menor rodanya. Nah, ini udah agak minor nih. Udah agak minor nih. Kita lanjut. Ini soalnya udah kaca besar banget. Aduh, maaf kalau jatuh. Dan ini udah rata semua. Aduh, ini penuh banget ya. Sekarang ini pakai minyak rambut dulu. Ini blurnya kering nggak? Enggak sih. Lumayan ada agak kering bibirnya. Masih siaran dulu bentar ya. Itu guys, malah kesini. Nah, ini udah ya. Sekarang kita mau ngembaliin ininya dulu. Maaf kalau betul ya. Main ya. Betul nggak? Ini sini tuh kayak gini loh. Itu ya ini. Tuh ada skincare. Tuh ada sunscreen aku. Bentar ya, ini tata dulu. Tapi tisu basahnya lagi. Bentar ya, temenin aku nata dulu. Aku ini mau habis itu nata. Ada deodorannya biar gak bau ketek. Bentar aku mau ngambil tisu basahnya. Rasanya tuh taruh sini. Oke deh guys, ini persiapannya udah ya. Aku sehabis mandi. Dan jangan lupa kalian subscribe dan like. Dan oke, bye-bye. Nah.
Ya, bye bye. Gak apa